Koi di apple la olop. Organic ase. Tam tam lobi. Mitha hi nai. Mitha nai. Mitha ase tondo. Ekdam. Kashmir la to pit ko na pre. Yo, what is up, people? Welcome back to the channel, Chongs Naga. Right now, we are at Pungro. Today, we'll be traveling to Thanamir village to attend Apple Festival. We are all set and ready to go, but we are waiting for our friends. They are coming from Kiphire. They'll be here very soon and we'll take out from here. Sadian Kiphire para bi ahishe. Tai ahishe Kiphire para. Sadian bi alak khan bi ahishe, town te jaise tan. Tan bi vloggers ase Kiphire para, sob manu jane ase. Pungro area para toh. Ah, I see. Thank you so much. To itya moikhan ulai thakibo. Town te jabo moikhan, town te jaina sob manu rukhai loina ulai jabo moikhan. Chalo, itya moikhan Pungro para Thanamir move kuribole ase. Aru rasta te moikhan video khan lobo naparibo de. Matlab GoPro nai. Camera bi loi ase moikhan. Chalo. Itya moikhan adha rasta te ahina ase. Itya bi Thanamir punchibole olop time lagibo naki. Rasta eman biya ase aru rasta la toh video toh lobo para nai. Rasta bishi biya karne juta khan bi pura modified kurina lagai ase. Pura yate ahina rukhi na ase. Jaga bishi bhal ase yate. Apni khan bi Pungro phale ahile toh etu Thanamir khan jai ase koile yate rukhi na photo khan mari lobi. Moja ase jaga. Sai lobi. Itya sadi bi drone shot lobole ase tai bi. Tara channel te thalibole ase. Thabo. Itya time 6:32 hoise rati. Thanamir punchise moikhan rati te itya. Itya moikhan koi Thanamir te morning te hoise. Morning time 7:34 hoina ase. Morning te ase, itya moikhan Thanamir te ase, morning. Itya moikhan apple khabo kena ase yate. Oh, apple sabi apni khan bi. Eman bishi. Ghas bi moja. Oh. Khai na dikhabo, khai na apple la mukbang kuri dikhai dibo aji toh. Etu ase ground toh, aji yate program lobole ase. Itya toh morning te ase. Special guest khan bi aha nai. Bosti te morning te moikhan hi birai ase. Aru etu toh pura bosti te nichor nichor la ghor te, mon la ghor te apple thakibo. Apple la ghas aro pura apple. Itya moikhan guest house sabo kena upor para uthi ase. Construction kuri ase. Thanamir la church dangor banai ase. Saile upor te ase. Bosti khan toh pura niche te ase. Aro yate ghas khan thaka toh alag bosti khan te toh ghas khan toh eni thake nai, ghor la osor te hoile bi thake, yate pura apple la ghas para bhorta ase. Thanamir guest house. Bhitor te ghusibo napare, manu bishi ahina ase. Kiba kibi khan na, aro police khan. Pura bhorta hoina ase gari khan. Moikhan Saramati jabo koile yate ahina rest kurina jai. Aro etu la rasta itya gari jai ase, etu la rasta para sida jai na opor uthi jabo. Saramati jabo koile. Toh Thanamir koa toh. Oh, sabi. Apple khan. Pura sob manu la ghor te bi ena ase. Itya moikhan ground te ahi dise. Program toh already start kurise, moikhan toh late hoise. Bhitor te toh naghuse hoile bi apni khan ke dikhai dibo. Decoration tak bi apple para banai na ase. Aru sai Pungro manu bi ahina eman birai ase yate. Aru etu ase apple wine. Oh, dikhai na apple wine. Tai khai na bi dikhabo itya. Khatam hoise. Hoi, moi bi khai sabo. Kina ase? Taste toh. Hoi. Bhal ase. Wine na, apple wine. Wine, apple wine. Sabi. Apple wine. Aru etu sabi, sipai khan ase hoise. Wine khai ase, apple wine. Local ase. Bishi nakhabo lage, gastric olabo etu bishi khai. Local ase aro. Thanamir apple. Ulta ase. Oh. Sai na, Thanamir apple. Ina pa, ajikali to packing. Order kuro koile to chalo. Etu ase delivery boy khan. Eh, moi ase. Delivery etu ma kuri ase. Lobo kule. Kg mong manu ase. Kg mong city wa aise sidai. Train pa aise la. Na roller ba. Bhal thakise, chalo. Ina so after program, program khotom hoise. Etan sai, cho. Decoration kune apple rakha to. Etan ase, etan ulai ase. Chalo, etia moikhan Thanamir para ulabole ase. Pura ready. All set. Pura kina Thanamir la apple festival. Bahut acha. Bahut acha hai na? Enjoy kurise? Enjoy kurise, bas. Kaisa Thanamir ka apple festival? Ekdam acha. Acha hai na? Acha hai. Chalo, moikhan etia ulai jabole ase. Cho, tabi ki ekta kobo kurise? Ekta photo khichi dibi. Oh.